Moro o Moros es el dios griego que personificaba el destino, conocido como Fatum en la mitología romana. Según Hesíodo, era hijo de Nyx, la noche, que lo tuvo por su cuenta como parte de la descendencia oscura y destructiva que inició su padre, Caos. Aunque Higino afirmó posteriormente que Nyx habría engendrado a Moros y al resto de espíritus y dioses malignos con su esposo Erebo, la oscuridad. Entre sus hermanos, por tanto, se encontraban Ker, la muerte violenta, Thanatos, la muerte pacífica, Hipnos, el sueño, Eris, la discordia, Apate y Dolos, el engaño y las mentiras, Ethis, la tristeza, o Geras, la vejez. Sin embargo, las hermanas con las que más vínculo tenía Moro eran las tres Moiras, personificaciones femeninas del destino, la suerte y la inevitabilidad, como él. Moros apenas cuenta con presencia en los mitos, a excepción de la obra Prometeo encadenado, del trágico Esquilo. El titán Prometeo revela que salvó a la humanidad de la miseria y la tristeza eternas al crear a Elpis, la falsa esperanza. Gracias a ella, los humanos ignoran cuál será su destino final, por lo que Moro está vinculado a la muerte y el sufrimiento. Prometeo dice de él que es el dios que todo lo destruye y que incluso en el Hades persigue a su víctima. En el arte, Moro apenas cuenta con representaciones al tratarse de una figura menor de la mitología y la personificación de un concepto abstracto. No obstante, el rol del destino preestablecido resultaba fundamental en las antiguas sociedades griega y romana, pero dicha importancia la acapararon las moiras o parcas romanas. Aún así, se lo concibe como un hombre vestido de negro, con aspecto severo y rígido, al igual que sus inflexibles hermanas.